Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj me dab neeg coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj ntawm no kuj yog cov niam cov txiv piav rau peb sawv daws tau mloog xwb, es kuj tsis paub hais tias xyov muaj dag los muaj tiag. Tiam sis txawm yuav muaj dag muaj tiag los kav liam, cia kuv muab piav rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem mus xwb, es thov sawv daws ho txhob xav li cas. Ces cia kuv muab pib li nram qab nram no. Yav ntuj puag thaum ub, Plas thiab Kauv nkawd yog ob kwv tij kwv npawg uas sib hlub thiab zoo tshaj plaws. Nkawd ib txwm nyob rau hauv ib lub me nyuam hav zoov nrhiav noj hauv lub hav zoov, noj txiv hmab txiv ntoo, noj sab no kuj mus noj sab tid, noj sab tid kuj mus noj puag sab tod thiab. Tiam sis hnub dhau mo, sij hawm dhau mus lawm zuj zus, txiv hmab txiv ntoo uas nkawd niaj hnub noj los kuj tag mus lawm zuj zus. Ces muaj ib hnub npawg Kauv thiaj li hais rau npawg Plas hais tias, Npawg Plas, ntshe wb yuav tau mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo nyob rau lwm thaj chaw, vim rau qhov hais tias thaj chaw wb nyob niaj hnub tam sim no, txiv hmab txiv ntoo los kuj tsis txaus wb noj. Npawg Plas thiaj li hais rau npawg Kauv hais tias, Ua li los kuj ua li, yeej pom tau lawm hais tias niaj hnub tam sim no txiv hmab txiv ntoo kuj tsis txaus wb noj. Yog li ntawd nkawd ob leeg thiaj li tau txiav txim siab tawm tuaj mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo nyob rau lwm thaj chaw. Yog li ntawd muaj ib hmos Kauv thiab Plas nkawd thiaj li tau tawm tuaj mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo. Thaum nkawd tuaj mus txog rau ib lub hav zoov uas muaj xyoob ntoo loj tshaj plaws, huab cua laim txias, qaim qaim hli, npawg Kauv thiaj li hais rau npawg Plas hais tias, Npawg Plas, wb twb tuaj txog ntawm no lawm, ces cia koj mus rau sab qaum roob, ho kuv mus rau sab qab hav, es cia wb ob leeg sib faib kev mus nrhiav thiaj li nrhiav tau sai. Npawg Plas hais rau npawg Kauv hais tias, Ua li ntawd puas zoo mas? Kuj cia wb ob leeg mus tib qho chaw xwb. Npawg Kauv rov qab teb npawg Plas hais tias, Ua li ntawd tsis tau, cia wb ob leeg ib leeg mus ib qho, es thiaj li nrhiav tau sai. Yog leej twg xub mus pom ces kom hu. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li tau sib faib kev mus, Plas mus rau sab qaum roob, ho Kauv mus rau sab qab hav, txhawm rau mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo no. Thaum nkawd ob leeg sib faib kev mus ib leeg mus ib qho lawm, thaum no Plas tsis tau luag lawm lauj. Plas tsis tau luag ces Plas thiaj li dag Kauv, thiaj li hu Kauv hais tias, Kauv, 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 txiv qaub ntau ntau. Kauv, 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 txiv qaub ntau ntau. Thaum no Kauv hnov Plas hu, ces npawg Kauv thiaj li khiav ceev li ceev maj li maj, vim rau qhov hais tias tshaib plab dhau heev lawm. Thaum Kauv khiav ceev ceev los Kauv tsis nco qab saib, Kauv thiaj li los dawm ib txoj mab taub, thiaj li ua rau lub taub tu, lub taub thiaj li ntog mus tsoo ib tsob nav. Thaum no tsob nav thiaj li zeeg los tshaws qaib qus qhov muag. Thaum no thiaj li ua rau qaib qus tsis pom kev, qaib qus thiaj li tau rheeb lwj rheeb liam. Nyob rau tib lub sij hawm thaum qaib qus tab tom rheeb ntawd, kuj muaj ib co ntsaum kab rwg tab tom noj ib tsob ntoo thiab. Yog li ntawd thiaj li ua rau cov av uas qaib qus rheeb ntawd ya tuaj mus tsoo ntsaum kab rwg taub hau, thiaj li ua rau ntsaum kab rwg mob taub hau ceev ceev, ntsaum kab rwg thiaj li tau noj lwj noj liam tuaj mus. Ces thaum no kuj ua rau tsob ntoo vau mus, ntoo thiaj li vau mus tsoo nas ncuav, thiaj li ua rau nas ncuav lov duav. Thaum no nas ncuav lov duav, nas ncuav nce tsis tau ntoo lawm, nas ncuav thiaj li tau mus pw rau saum puav lub ze, ua rau puav tsis muaj chaw pw, puav thiaj li tau mus pw rau ntawm ntxhw pob ntseg. Nyob rau tib hmo no thiab, poj cuag tseev kuj tau tuaj saib poj cuag tshuab. Nkawd kuj sib tham tau ntev loo, ua rau lig lig lawm, poj cuag tseev thiaj li hais rau poj cuag tshuab hais tias, tsam no los twb lig lawm thiab, yog li ntawd cia kuv nrog koj pw ib hmos, tag kis kaj ntug kuv mam li mus tsev. Poj cuag tshuab thiaj li hais rau poj cuag tseev hais tias, ntshe yuav ua li ntawd tsis tau, vim rau qhov kuv me nyuam los kuj coob thiab. Yog koj nrog kuv pw zoo tsis zoo ib tsam koj ho tuam kuv me nyuam poob qab txaj. Poj cuag tseev kuj rov qab teb rau poj cuag tshuab hais tias, kuv yuav tsis pub ua kom muaj tej teeb meem ntawd li. Nkawd kuj sib tham ib nyuag pliag, thiaj li pom zoo rau poj cuag tseev nrog poj cuag tshuab pw. Thaum no nkawd lawv sawv daws thiaj li tau pw ua ke. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm uas Puav tsis muaj chaw pw, Puav thiaj li tau ya mus pw rau ntawm Ntxhw pob ntseg. Thaum no ua rau Ntxhw tsis tau zoo pw, Ntxhw thiaj li tau quaj nrov nrov, thiaj li ua rau poj cuag tseev ceeb thiab ntshai. Poj cuag tseev thiaj li tau tuam poj cuag tshuab ib tug me nyuam poob qab txaj, ua rau nws tuag lawm. Tom qab hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis, poj cuag tshuab thiaj li tau sawv los. Poj cuag tshuab mam li saib poj cuag tshuab cov me nyuam, ua li cas tsis pom ib tug lawm. Poj cuag tshuab mam li nrhiav, ua li cas ib tug me nyuam twb raug poj cuag tseev tuam ua poob qab txaj uas nws twb tau tuag lawm. Poj cuag tshuab thiaj li tau hais poj cuag tseev hais tias, poj cuag tseev, sawv los kuv muaj lus nrog koj tham soj. Thaum no poj cuag tseev thiaj li tau sawv los, poj cuag tshuab thiaj li nug poj cuag tseev hais tias, poj cuag tseev, ua li cas nag hmo koj twb hais tias koj yuav tsis tuam kuv me nyuam no ne? Koj sim saib no saib mas, ua li cas koj ho tuam kuv me nyuam poob qab txaj thiab tau tuag lawm? Zaum no kuv yeej tsis txaus siab rau koj li ntag nawb. Poj cuag tseev thiaj li teb poj cuag tshuab hais tias, poj cuag tshuab, tsis yog kuv txhob txwm os, tiam sis twb vim yog Ntxhw na. Nag hmo wb pw es Ntxhw tau quaj thiab qw, kuv thiaj li ceeb thiab ntshai, kuv thiaj li tau tuam koj me nyuam poob qab txaj tau tuag lawm xwb. Yog hais tias koj tsis txaus siab no, wb kuj mus hais Ntxhw xwb. Thaum no poj cuag tseev thiab poj cuag tshuab nkawd ob leeg thiaj li taug kev tuaj mus hais Ntxhw. Thaum nkawd tuaj txog pem Ntxhw, poj cuag tshuab thiaj li nug Ntxhw hais tias, Ntxhw, muaj tus swm zeej dab tsi ua cas koj tau zoo pw tsis pw, koj ho quaj thiab qw ua rau poj cuag tseev ceeb thiab ntshai, es poj cuag tseev thiaj li tuam kuv me nyuam poob qab txaj thiab tau tuag lawm? Ntxhw thiaj li teb yam uas tsis txaus siab kiag li thiab hais tias, Au, twb vim yog Puav na. Puav tsis pw Puav chaw, Puav los pw kuv pob ntseg ne, ua rau kuv tsis tau zoo nyob tsis tau zoo pw, kuv thiaj li quaj thiab qw xwb. Yog neb tsis txaus siab no neb kuj mus hais Puav mas. Poj cuag tshuab thiaj li hais rau Ntxhw hais tias, Au, ua li cas nej cov ntawm nej ib tug xwm ib tug li? Yog li ces koj kuj nrog wb mus xwb. Thaum no lawv peb leeg thiaj li tuaj mus pem Puav, tuaj mus hais Puav. Thaum lawv sawv daws tuaj mus txog pem Puav, poj cuag tshuab thiaj li nug Puav hais tias, Puav, yog vim li cas koj twb muaj koj chaw pw ua cas koj tsis pw, koj ho yuav mus pw Ntxhw pob ntseg, ua rau Ntxhw quaj thiab qw? Poj cuag tseev nrog kuv pw, poj cuag tseev ceeb thiab ntshai, poj cuag tseev thiaj li tuam kuv me nyuam poob qab txaj tau tuag lawm. Thaum no Puav thiaj li teb rau poj cuag tshuab hais tias, Twb vim yog Nas Ncuav na. Nas Ncuav tau zoo nyob tsis nyob, tau zoo chaw pw tsis pw, Nas Ncuav los pw kuv qhov chaw los pw kuv zes ne. Kuv tsis muaj chaw pw, kuv thiaj mus pw Ntxhw pob ntseg xwb. Yog nej tsis txaus siab, nej kuj mus pem Nas Ncuav xwb. Poj cuag tshuab thiaj li hais tias, Au, ua li cas nej cov ntsej muag ntawm nej ib tug xwm ib tug li? Yog li ces koj nrog peb mus thiab ntag no. Thaum lawv sawv daws tuaj mus txog pem Nas Ncuav, poj cuag tshuab thiaj li tau nug ib yam nkaus rau Nas Ncuav hais tias, Nas Ncuav, yog vim li cas koj thiaj li mus pw Puav lub zes? Koj muaj koj chaw nyob chaw pw cas koj tsis pw, koj ho mus pw Puav lub zes? Thaum no Nas Ncuav thiaj li teb rau poj cuag tshuab hais tias, Yeej vim yog ntoo na, ntoo nyob tsis nyob ntoo vau los tsoo kuv, kuv lub duav tau lov lawm ne, kuv mus qhov twg tsis tau lawm, kuv mus ncaj puav lub zes ces kuv thiaj li pw puav lub zes lawm xwb. Yog nej tsis txaus siab, nej kuj mus hais ntoo los poj. Thaum no poj cuag tshuab thiaj li tias, Yog li ko ces koj nrog peb sawv daws mus pem ntoo ntag os. Thaum no poj cuag tshuab lawv sawv daws tuaj mus txog pem ntoo, poj cuag tshuab thiaj li tau nug ntoo ib yam nkaus li nug sawv daws dhau los thiab. Ntoo, ua li cas koj tau zoo nyob tsis nyob koj thiaj li vau mus tsoo Nas Ncuav lov duav? Ntoo thiaj li teb rau poj cuag tshuab hais tias, Poj cuag tshuab, tsis yog kuv xav xav vau os, tiam sis twb vim yog ntsaum kab rwg na, ntsaum kab rwg noj kuv ne, kuv thiaj li tau vau mus tsoo Nas Ncuav xwb. Yog nej tsis txaus siab ces koj kuj mus hais pem ntsaum kab rwg. Poj cuag tseev chim ceev ceev, poj cuag tseev thiaj tias, Ua li cas nej cov ntsej muag ntawm nej ib tug yuav zoo xws ib tug li? Yog li ntawd koj kuj nrog peb mus thiab ntag. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tau tuaj mus txog pem ntsaum kab rwg. Poj cuag tseev thiaj li nug ib yam nkaus thiab. Ntsaum kab rwg thiaj li tau teb hais tias, Poj cuag tseev, yeej tsis yog uas kuv xav xav noj kom ntoo vau os, tiam sis mas twb vim yog qaib qus na, qaib qus tau zoo nyob tsis nyob, qaib qus tsis nyob ne, qaib qus rheeb av tuaj raug kuv taub hau lauj, ua rau kuv mob taub hau ceev ceev, ces kuv cia li tsis nco qab dab tsi, kuv noj lwj noj liam tuaj mus ces thiaj li ua rau ntoo vau lawm xwb. Yog koj yuav hais li ko mas koj mus hais pem qaib qus na. Lawv sawv daws thiaj li ua ke tuaj mus txog pem qaib qus. Poj cuag tshuab thiaj li nug qaib qus ib yam nkaus li nug sawv daws thiab. Qaib qus teb rau poj cuag tshuab hais tias, Twb vim yog nav na, nav nyob tsis nyob, nav zeeg los tshaw kuv qhov muag ne, ua rau kuv tsis pom kev lauj, kuv thiaj li tau rheeb lwj rheeb liam tuaj mus xwb. Yog nej tsis txaus siab nej mus hais nav mas. Thaum no poj cuag tshuab thiaj li muab lawv sawv daws yuam tuaj mus txog pem nav. Poj cuag tshuab thiaj li nug ib yam nkaus rau nav thiab. Nav thiaj li teb rov qab hais tias, Tsis yog kuv xav xav zeeg os, kuv yeej muaj lub caij zeeg kawg, tiam sis mas vim yog taub na, taub nyob tsis nyob, taub ntog los tsoo kuv ne, ua rau kuv thiaj li zeeg los tshaw qaib qus qhov muag xwb. Yog nej yuav hais mas nej mus hais pem taub na, kuv tsis paub na. Yog li ntawd yog koj nrog peb mus thiab. Poj cuag tshuab hais li ntawd. Lawv sawv daws thiaj li ua ke ib ke ib ke tuaj mus txog rau puag pem taub. Poj cuag tshuab rov qab nug ib yam nkaus li ntawd rau taub thiab. Taub thiaj li teb hais tias, Tsis yog kuv xav xav ntog los tsoo os, tiam sis mas yeej vim yog kauv na. Kauv muaj tus quav laij dab tsi, kauv khiav ceev li ceev los ne, kauv los dawm kuv tu ne, ces kuv thiaj li ntog mus xwb, kuv nim paub hais tias nav nyob nrad thiab los cas. Yog nej tsis txaus siab, nej mus hais kauv na. Yog li ces koj nrog peb mus thiab ntag. Thaum no poj cuag tshuab lawv sawv daws tuaj coob li coob tuaj mus txog pem kauv. Poj cuag tshuab thiaj li nug ib yam nkaus rau kauv thiab, Kauv, yog muaj tus xwm txheej dab tsi koj tsis saib kev es koj thiaj li khiav ceev li ceev los dawm mab taub tu, koj puas paub hais tias tshwm sim teeb meem ntau tsav ntau yam nyob rau tom qab? Kauv thiaj li teb hais tias, Au, yeej vim yog kuv thiab kuv tus npawg Plas wb tuaj mus nrhiav txiv mab txiv ntoo noj. Yog hais tias leej twg xub pom ces kom hu no, es kuv tus npawg Plas hu kuv, kuv tshaib plab li tshaib plab, kuv thiaj li khiav ceev li ceev los. Kuv nim yuav paub hais tias muaj mab taub nyob rau ntawd thiab los cas. Yog nej sawv daws tsis txaus siab ces peb mus pem kuv tus npawg Plas xwb. Thaum no poj cuag tshuab chim ceev ceev ib zaug ntxiv thiab. Poj cuag tshuab thiaj li tias, Ua li cas nej cov ntsej muag ntawm nej ib tug yuav zoo xws ib tug li? Yog li ntawd ces koj nrog peb mus thiab ntag. Thaum no poj cuag tshuab lawv sawv daws tuaj coob li coob ib ke ib ke tuaj mus txog pem Plas. Poj cuag tshuab thiaj li nug Plas hais tias, Plas, yog ua li cas koj thiaj li dag kauv? Kauv khiav ceev li ceev los dawm mab taub, mab taub mus tsoo nav, muaj teeb meem ntau tsav ntau yam nyob rau tom qab. Thaum no Plas tsis muaj lus hais, Plas ntshai li ntshai, Plas tsuas saib lawv ib tug dhawv ib tug qhov muag loj li loj. Plas thiaj li teb rau poj cuag tshuab hais tias, Thov txim lauj, twb yeej vim yog kuv tus npawg Kaum wb tuaj mus nrhiav txiv noj tiag ntag, tiam sis wb sib faib kev ib leeg mus ib qho es kuv tsis tau luag, kuv thiaj li dag kuv tus npawg Kaum li ntawd xwb. Li cas los thov nej zam txim pub rau kuv thiab lauj. Poj cuag tshuab thiaj li rov qab teb hais tias, Ua li cas koj twb yog ib tug tsiaj uas ya tau tej nyuag hav zoov li no xwb, koj tseem tsis tau luag li cas thiab? Poj cuag tshuab lawv sawv daws mas chim li chim. Poj cuag tshuab lawv sawv daws mas chim kawg nkaus, tiam sis nim ua tsis tau li cas lawm. Poj cuag tshuab lawv sawv daws coob li coob thiaj li xuas ib leeg ib khauj rau Plas taub hau, thiab muab Plas lub taub hau tig mus tig los. Poj cuag tshuab lawv thiaj li hais rau Plas hais tias, Yog hais tias koj tsis tau luag, cia peb muab koj lub caj dab tig kom koj tig mus saib tau rau nram qab thiab, es lwm zaus koj mus ib leeg, koj thiaj li tau luag. Thaum no lawv xuas ib leeg ib khauj thiab muab Plas lub taub hau tig mus rau nram qab thiab tig mus rau pem hauv ntej tau tib si. Yog li ntawd niaj hnub tam sim no peb thiaj li pom tau lawm hais tias Plas lub taub hau muaj peev xwm tig mus saib nram qab, tig mus saib tom tav, tig mus saib rau pem hauv ntej laib tib si lawm. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Es yog tias muaj sij hawm peb mam li rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Sawv daws nyob zoo.